Bonswar bann kamarad de la Plateforme Militan, bonswar lafami Plateforme Militan. Sa fer mwa enn gran plezir swet zot labienveni pou nou fet de fin dane. Nou fet de fin dane ki nou pe fer apre enn mwa, enn mwa kot nou ti travay rigourezman nou tou ansam. Azordi, nou dan enn lot lanbians. Nou dan enn lanbians de selebrasion. Nou dan enn lanbians de lafami. Nou dan enn lanbians pou nou tou, nou pas enn bon moman ansam. Nou dan enn lanbians, enn moman kot nou tou, nou rekonet nou tou bann kamarad isi, nou zefor, e nou rekonet ki nou ansam a ninport ki lokazion. O non de la Platform, mo dir zot tou seki ankor deor, seki ankor par isi, pran enn plas, asiz zot, ena kelke plas reste, e nou pe koumans nou program. Nou program azordi, se enn dine, enn dine ant fami, lwin de lapolitik. Me biensir ki nou pou ena bann mesaz a pase. Sa fer mwa, personelman, enn gran plezir trouv zot tou ini, zot tou ansam. Sa dir nou osi ki nou bann solda pa finn kit bato. Nou pou ena diferan intervenan azordi de lafami Platform Militan ki pou pas zot diferan mesaz e pou pas zot bann ve pou Lanoel e pou lane. Sa lane la finn enn lane exsepsionel, kot nou finn pas dan bann bon moman e osi nou finn konn eleksion. Me se deryer nou. Nou pe get devan nou. Nou pe get devan nou, nou pe get devan nou bann moman festif ki nou ena. San pli tarde, mo pou pas nou premie intervenan ki pou pas zot so mesaz de fin dane, an la personn de nou frer Goulam Ali, ki pou pas zot premie mesaz. Goulam Ali, nou rapel zot, se enn manm de la Platform ki finn zwenn nou avan eleksion e li finn ed nou solda pou lezeleksion. San pli tarde, nou pas nou premie intervenan, Abdallah Goulam Ali. Mersi. E bonswar bann kamarad. E o non de la Platform Militan, ena Steve, Alan, Malini, Françoise e tou bann kamarad de la Platform Militan, e zot tou ki la prezan se swar. Mo dir zot enn bonswar e mo dir zot mersi. Merci d'être venus. Mersi pou zot prezans se swar. Li tre inportan. Zot prezans li tre inportan e tre sinbolik alafwa. Donk, mo mesaz pou tre kourt, li fer so o ker ki, a enn mwa e kelk, plis plito, dezeleksion, nou trouv tou lafami reini se swar, nou tou ansam. Donk, se kelke soz ki fer tre so o ker, se enn kiksoz ki dir nou ki zot prezan, zot a nou kote. E pandan sa eleksion la, zot finn a nou kote dan le de sirkonskripsion kot Steve ti kandida, isi a Curepipe e mwa a Port-Louis. Donk, nou finn gagn zot soutien e sa li enorm. Sa se kiksoz denorm ki finn akonpagn nou toutolon de lakanpagn. Donk, mwa personelman, mo remersie zot. Mo remersie zot pou zot soutien e zot sipor toutolon de lakanpagn. Nou kone ki nou MC finn fer nou kone ki se pa enn diskour politik azordi, se enn diskour de fin dane, de remersiman, me anmemtan, mo tenir a dir kelke mo ki tre, tre inportan. La Platform Militan finn ena enn kontribision enorm an la personn de Steve Obeegadoo. Mo panse nou tou kone, nou tou temwin, nou tou finn trouve pandan le 4, 5 dernie zane. La Platform Militan finn ena enn kontribision enorm an la personn de Steve o sin de enn gouvernman. O sin de enn gouvernman, finn ena enn bilan. E sa bilan la ki Steve inn amene dan le gouvernman sortan, o non de la platform militante, li toutafe, li fer oner, li fer oner. Sorry, bann kamarad, enn ti problem teknik ar mikro. Voilà. Li fer oner a tout lafami de la platform militante. Finn ena enn kontribision enorm. Finn ena, malgre ladefet, finn ena enn kontribision enorm, sirtou konsernan le de minister ki Steve finn okipe, minister Ter e Lozman e osi minister di Tourism. Finn ena enn kontribision, enn bilan enorm. Nou pa la pou koz sa azordi, kouma nou finn dir, nou pa pou akse nou diskour dan lapolitik as such, me li bon ki zot ki la, tout lafami de la platform militante ki la, zot konsian de sa, e zot osi zot parti prenant de sa. Si platform militante ti andeor gouvernman, si la platform militante ti dan lopozision, pa ti pou kapav amenn sa kontribision la. Donk, mazinn bien, bann kamarad, platform militante finn amenn enn kontribision dan enn gouvernman pandan 4 an, 5 an. Donk, ena zot kontribision ladan. Se pa kontribision enn dimoun. Se zot tou, zot la, zot kontribision. Zot finn krwar dan Steve an premie lie. Zot finn donn li soutien, e biensir, zot finn donn nou soutien dan eleksion. Donk, li tre inportan ki nou rekonet zot partisipasion, zot kontribision. E mo dir zot enn gran mersi pou sa, bann kamarad. Donk, malgre ladefet, ena the way forward, lamars a swiv, biensir, la, nou dan enn tan de gras, nou dan enn sitiasion kot enn nouvo gouvernman finn pran, nou bizin azir kouma enn patriot. Nou bizin azir kouma enn patriot. E azir kouma enn patriot, nou rekonet ki finn ena enn nouvo gouvernman ki finn pran, nou les zot travay, nou les zot travay, nou donn zot zot kart blans pou travay, touzour avek enn regar kritik. Kan pou ariv le moman, la platform militante, mo panse Steve pou pran, pou elabor plis lor sa, pou pran bann pozision ki bizin. Me pou le moman, nou azir kouma enn patriot, bann patriot, nou les gouvernman travay, nou les zot pran zot responsabilite kouma tou demokrat. An tan e lie, kan nou pou asize, nou pou koze, nou pou reflesi, lerla nou pou get lamars a swiv, biensir. Donk, bann kamarad, mo pa pou long, mo kone tou bann kamarad, se ler di dine, biensir, hein, nou tou fin. E ankor enn fwa, bann kamarad, mo remersie zot pou zot prezans. Nou tou ansam, nou res solider, nou res, nou kolabore, nou koopere ansam. Lavenir, kouma Steve abitie dir, lavenir pou nou tou, hein. Donk, pa bes lebra, nou dan enn moman ki nou kapav dir li difisil, me an mem tan osi, se enn moman kot nou kapav vinn avek enn rethinking. Se enn moman kot nou kapav vinn avek enn renouvelman. Enn moman osi kot nou kapav fer enn introspeksion, enn moman kot nou, biensir, dan bann mwa, dan bann lane a venir, pou ena enn renouvelman de laklas politik. E li tre inportan ki nou res prezan afin ki nou partisip dan sa renouvelman la. Donk, mwa, Steve abitie dir lavenir a nou. Donk, bann kamarad, mersi. Mersi pou zot prezans e viv la platform militante. Mersi, bann kamarad. Enn gran mersi a nou kamarad Abdallah ki finn pas so mesaz. Parey kouma nou kamarad inn dir, laklas politik pe demann enn razeunisman. Sa razeunisman la, li pa posib san nou bann mentor, san nou bann dirizan ki finn touzour la pou gid nou. Ansam avek nou, nou ena nou kamarad Alan. Alan, mo pa bizin dir komie tan li finn dan parlman, mo krwar li merite sa repo la. Sa ti repo la, li bien merite sa. Parski sinon, li pa ti pou repoze dan so lakaz. Azordi, li la avek nou pou selebre, pou selebre zot bann manm de la platform, pou selebre nou lafami. Parey kouma kamarad Abdallah finn dir, san zot, nou pa ti pou la. Si pa ti pou ena zot sipor, nou pa ti pou la, nou pa ti pou fer fet fin dane, nou pa ti pou mem existe. San pli tarde, pou rekonet zot koudme e pou pas zot so mesaz, mo ena leplezir invit nou kamarad Alan, ki zordi pou pas enn mesaz bien bref, e li pou donn nou tou so sipor. Mersi. Mersi, kamarad prezidan de la fonksion. Bonswar tou bann kamarad de platform militan isi prezan. Mo salie osi enn kamarad MP ki la, dir zot osi bonswar. Evidaman, mo ti a kontan salie tou ba, kamarad Steve, le lider di platform, nou kamarad Françoise, nou ansienn anbasadris a la Repiblik Madagaskar ki isi prezan, mo salie li, kamarad Malini, ki ti kandida dan lezeleksion, kamarad Abdallah osi, e osi mo tou kamarad Kenny, ansien PPS di gouvernman ki isi prezan, mo salie sa bann kamarad la ki sur le podium. E ankor enn fwa, bonswar zot tou bann kamarad platform militan. Mo ti a kontan dabor remersie Steve, la direksion de la platform e tou bann organizater de sa zoli evennman azordi la. Kouma bann kamarad inn dir avan mwa, nou vinn azordi partaz enn ti repa pou nou swet a sakenn dantre nou bann meyer ve dan de trwa zour, Lanwel, e apre sa, dan de trwa zour, le Nouvel An. Nou fini avek enn lane e nou pou rant dan lot lane 2025. Bann kamarad platform militan e zot tou ki prezan isi. San okenn dout, leleksion ki nou finn traverse finn bann eleksion tre difisil. Lakanpagn finn tre dir, finn tre asarne, e momem, pou ma par, se 11em kanpagn elektoral mo'nn fer dan enn eleksion zeneral, e mo kapav dir zot, se lakanpagn pli rid ki dan mo lexperyans, dan mo lavi de politisien mo kone. Finalman, lapopilasion finn transe. Zot finn fer zot swa e zot finn swazir. Zot finn swazir Lalians di Sanzman. Kouma bann vre demokrat, efektivman, nou finn aksepte le ve de lapopilasion. E nou finn felisit e nou reiter nou felisitasion se swar o nouvo gouvernman e swet zot bonn sans dan zot nouvo manda. Lepei avan tou, bann kamarad. Kouma bann vre patriot, nou swete ki nou pei kontigne lor so semin de progre e devlopman e ki nou popilasion arkansiel ini de nou pei kontigne zwir enn meyer nivo de vi e konn ankor plis de boner. Parey mo ti pe dir zot, sa eleksion la finn bien difisil, nou finn trouve ki finn arive, e parey kouma depi lindepandans, Pravind Jugnauth, kouma tou lezot premie minis de nou pei, finn konn enn defet elektoral, li e so lekip. Donk, an verite, se le cinquième Premier ministre de nou pei, dan nou listwar, depi lindepandans nou pei, ki li osi, li finn konn enn defet elektoral avek so lekip. Me sa rezilta eleksion la montre, bann kamarad, ki nou pa kapav kokin eleksion dan nou pei. Kouma lapopilasion, malerezman, ti kapav krwar li, sa eleksion la finn demontre ki tou nou eleksion ki nou gagne dan pei finn bann eleksion free and fair, e se lapopilasion ki finn transe e ki finn deside. Tan mie pou Larepiblik de Moris, tan mie pou nou demokrasi. Me bann kamarad, tout en respectant le verdict des urnes, nou bizin osi pa bliye e rekonet ki, malerezman, pou nou, o nivo Platform, o nivo MP, o nivo MSM, tou le bilan du gouvernman sortan, o nivo devlopman nou bann infrastriktir, progre o nivo bann fasilite, bann nouvo fasilite, tou bann mezir sosial, an term de pansion e bann nouvo alokasion, finn totalman eskamote e downplayed par bann lezot konsiderasion a la fin de la kanpagn. Efektivman, bann kamarad, nou kone ki finn ena bann lezot fakter ki finn, pou ki nou isi, dan sa lasal la, nou pa responsab. E pou ki, e finn ena osi bann kiksoz ki nou pa ti konn mem zot lexistans e ki nou finn aprann avan eleksion. E malerezman, kouma nou tou rekonet e nou dakor, se sa bann fakter la, sa bann konsiderasion la, ki finn inflians konsiderableman le konportman de lelektora. Anefe, personn pa kapav nie kouma seki finn pase bann dernie zour eleksion finn boulvers e finn zwe desizivman kont Lalians Lepep. Me sa ve pa dir, bann kamarad, ki nou gouvernman, pandan so manda, pa finn fer sertenn erer. Nou bizin kapav fer nou otokritik e tir leson ki bizin tire. Me tou sa, se lepase, bann kamarad. Personn pa kone, si nou get lavenir, dan ki kontex prosenn eleksion zeneral pou ena lie. Personn dant nou pena enn boul kristal dan so lame. Sak eleksion travers dan enn kontex spesifik. Apre eleksion, il y a quelques semaines de cela, kamarad Steve ek mwa nou finn zwenn, li finn apros mwa, nou finn diskite, epi nou finn analiz lasitiasion ansam. Nou finn partaz nou refleksion. Nou finn, dan lepase, kouma zot devret kone, ansam, inisie e organiz bann aktivite kan nou ti ansam dan gouvernman. Nou bizin mintnan determinn ki form nou kolaborasion pou pran, osito ki lasitiasion dekante e ki nou gagn plis vizibilite lor lesikie politik. Dan enn demokrasi, vid politik napa existe dirableman. Lademokrasi, se enn sistem, se enn tou, se enn ansam, e li pa permet okenn vid. Amezir ki letan pou pase, lanesesite dan kontropouvwar, dan kontropwa, dan check ek balance pou fer li santir. Nou finn trouve dan nou pei kouma lapres, lasosiete sivil, bann ONG, finn touzour zwe zot rol de chien de garde a tou moman. Me o nivo politik osi, bizin konble sa vid la, bizin set sa balans la. E se la ki larefleksion bizin fer e bizin koumanse. Setadir, ki tip de striktir nou pou bizin imazine e met sir plas? Kan bizin tir latet, bann kamarad? E osi, kot nou pou al rod sa bann zenn ki bizin pran le flanbo dan zot lame, bann zenn ki pou rant dan politik, oubien ki pou kontign zot journey politik avek bann vre valer militan, san ki zot rant dan politik pou larzan, pou loner ou pou zis laglwar. Bann kamarad, me pou lemoman, kouma kamarad Abdallah inn dir avan mwa, nou les le nouvo gouvernman fer so travay e les li zwir de sa peryod de gras e viv so leta de gras. Me nou swete ki le gouvernman tenir so bann promes pou le bien de lapopilasion. Kanta mwa, personelman, mo kapav dir zot, bann kamarad, se la sinkiem fwa dan mo karyer politik ki mo migre depi le pouvwar pou al dan lopozision. Donk, seki finn ariv mwa, anverite, pa fer mwa nanye. Mo'nn gagn enn lapo krokodil okour de tou sa bann zane dan mo karyer politik la. An 83, apre enn an, mo ti Speaker Lasanble, nou perdi eleksion zeneral. Apre 93, apre 2 an ki mo ti minis de lazistis, mo swiv kouma enn bon militan mo parti e mo demisione. 97 pareyman. MMM demisione depi le gouvernman e kouma enn lwayal e fidel militan, mo kit le pouvwar apre preske 2 an. An 2005, le gouvernman MSM, MMM gagn bate. Mo ti minis de zafer zitilite piblik, minis de zitilite piblik, mo pas depi dan gouvernman, nou al dan lopozision. E set fwa si, se la sinkiem fwa, bann kamarad. Me mo pa dezespere, ni pou mwa, ni pou zot, bann kamarad. Politisien, li kouma enn sat, li ena set lavi. Nou finn trouv lexanp dan lepase, Navin Ramgoolam apre 10 an, Sir Anerood Jugnauth apre 5 an, Paul Bérenger apre mo krwar 19 an, li pe retourn lor enn fotey ministeryel. Akoz sa, bann kamarad, mo ti anvi remersie zot tou isi, bann kamarad platform militan, pou zot kouraz, pou zot landirans, pou zot sakrifis, malgre nou tou kone, omilie de lakanpagn, nou santi enn vag pe leve, me zot finn res fidel avek Steve, avek Abdallah, avek Malini e avek nou bann lezot kandida de Lalians Lepep. Donk, mersi, bann kamarad. Mo swet zot boukou de kouraz. Mo'nn dir seki mo bizin dir. Mersi ankor enn fwa, Steve, pou linvitasion. Joyeux Noël, bonn ane, bann kamarad. Viv lamitie ant le MP e le platform militan. Me pli inportan, viv nou zoli pei, Larepiblik de Moris. Mersi pou zot latansion. Mersi Alan, mersi, mersi ankor enn fwa. Malgre ki li enn tigit long, me selman li finn vreman tous nou sa bann parol ki li finn dir la. Au nom de la plateforme, mo prezant exkiz de lapar de nou prezidan, Mogesh Veerabhadran, ki pa finn kapav vinn ar nou zordi, parski li ena bann langazman personel ki inn vini a la dernier minit. Nou rekonesan nou bann solda, pa zis nou bann solda de la platform militan, me nou bann solda ki vinn avek nou dan lalians. Nou rekonesan nou bann solda ki finn sed zot plas, nou bann solda ki finn res dan laryer-plan, ki finn fer laplas pou lezot. Nou salie zot, Kenny, Françoise, Malini, ki ti kandida e ki osi avek nou zordi. Zot finn demontre mem tonbe, zot ankor la, zot ankor avek nou, e zot osi la, or de politik, pou enn selebrasion familial. Savedir zot montre ki azordi nou enn manb de enn fami. Nou enn manb de lafami Platform e zot bann manb de sa fami la. Kouma nou kapav koz la Platform san nou koz Steve Obeegadoo? Steve Obeegadoo, le fondater mem de la Platform. Steve Obeegadoo, enn mentor. Mo pe dir sa pou mwa, me mo kone parey kouma mwa, li enn mentor pou komie bann zenn ki inspir zot par so fason de fer, par so fason de fer politik, par so fason de voir les choses. San li, ek san Alan, biensir, ek bann lezot kamarad militan, pa ti pou ena lideolozi militan dan sa sink dernie lane la. So kontribision dan lideolozi militan enorm, e nou tou nou rekonet sa. Zordi, nou ena leplezir pou akeyir ankor enn fwa, set fwa si dan lopozision, nou kamarad Steve, pou pas so mesaz de fin dane, pou koz avek tou lafami Platform Militan. San pli tarde, mo invit zot ekout atantivman nou kamarad Steve Obeegadoo. Mersi. Mersi, Arvin. Zot kone ki Arvin Luchmun, se sekreter nasional de la Platform Militan. Les mo koumanse par swet la bienveni e remersie pou zot prezans. Dabor, nou bann invite spesial zordi, Alan Ganoo. Zordi, mo pe kalkile, Alan ek mwa, sa fer 35 an, plis ki 35 an, ki nou partaz enn lalit militan ansam. Les mo salie Kenny Dinnoo, ki finn depite de Curepipe par mwa, enn partner pandan 5 an. Mo salie Malini Seerucksingh, ki finn ansienn depite de Curepipe, me sirtou mo kolistier avek ki nou travay dan enn gran lakomite, dan enn gran lamitie dan sa dernie kanpagn elektoral la. Nou bann lezot invite spesial, nou kamarad Omdat e tou lekip MSM, bann responsab MSM ki lor latab par deryer, Nathalie e tou lekip PMSD ki finn fer nou leplezir, bann responsab PMSD ki finn fer nou leplezir rezwenn nou zordi aswar. Salie, bien evidaman, tou bann solda Platform Militan, de nimero 17 e dayer, a koumanse par bann dirizan de la Platform Militan. Nou ena parmi nou Françoise Labelle, nou ansienn anbasadris, ki'nn kree ansam ar mwa ek Mukesh Platform Militan, ena kelke zane de sela, 2018. Abdallah Goolamally, ki finn sarye pavion de la Platform Militan dan sirkonskripsion nimero 2, dan dernie eleksion zeneral, Arvin e tou bann dirizan de la Platform Militan e tou nou bann solda Platform de Curepipe e dayer. Bonswar, mo pou dimann zot enn ti 5 minit avan nou pas atab pou mo pas enn mesaz de fin dane a zot tou. Mo dir mersi zot reponn nou linvitasion. Bravo pou zot prezans, parski ena boukou. Nou pe zwenn o landime d'enn defet, o moman d'enn sanzman de rezim, ena boukou dimoun ki per pou afis zot, ki per pou montre zot kouler. Donk, bravo e felisitasion pou zot kouraz e zot lwayote vizavi de nou. Ki nou pe fer zordi aswar, be se enn tradision Platform Militan. ki toulezan, bon gre mal gre, nou dan gouvernman, nou dan lopozision, nou fer enn ti rasanbleman de fin dane avek resours ki nou ena pou dir mersi. Parski lalit politik, li dimann langazman, li dimann sakrifis, li pa fasil. Souvan pou nou bann konzwin, pou nou bann zanfan, ki sarye enn fardo ki zot pa inn swazire. E lafin lane, se le moman dir mersi a nou bann militan e zot fami, e se pou sa avan tou ki nou zwenn. Se osi lokazion zet enn ti regar an aryer lor sa lane ki nou pe al antere, e enn regar an avan lor lane ki pe vini. Se enn tradision ki nou mintenir, nou dan gouvernman, nou dan lopozision. Lane 2024, li finn lane de lafin d'enn manda de 5 an. Kot nou, dan Platform Militan, mo dir li for, o e for, kouma nou dir, 5 an kot nou travay dan lakorite, dan lamitie, dan solidarite, e li finn enn gran boner diran sa 5 an la pou travay avek Alan, pou travay avek Pravin e lekip MSM, pou travay avek Ivan e lekip ML, pandan 5 an ziska sa lane la, lafin de nou manda. Alan inn koz le bilan de sa gouvernman la, se petet pa lokazion azordi, me Platform Militan, nou fier de nou pasaz dan gouvernman, dan minister di lozman, rekor lor rekor avek 4600 lakaz inn livre, zame avan pa finn ena. Dan tourism, nou pe al terminn lane ki pou enn lane rekor, sinon an term de nomb de touris, me sirtou an term de deviz, de reveni, de reset di tourism ki sa lane la pou finn amene. Me enn lot lokazion, nou va gagn lokazion revinn lor bilan. Lane 2024 finn osi enn gran moman pou lademokrasi. 5 an pou 5 an, nou finn rann laparol a lapopilasion, o pep, nou finn organiz eleksion zeneral. Parey kouma se leka depi 1982, kan nou finn fer ki eleksion zeneral oblize fer toule 5 an, eleksion finn fer selon bann pratik demokratik, selon bann exizans de lademokrasi. 2024 finn enn gran moman, finn enn kanpagn zeneralman san violans, ki'nn fer pezibleman, e zot kalkil Curepipe, nou konn listwar Curepipe, de violans, ki manier sa eleksion zeneral la finn pas korek, enn eleksion ki'nn bien organize, parey kouma an 2019, avek le mem komiser elektoral, le mem prosedir, li'nn donn enn diferan rezilta, me avek mem sistem dorganizasion eleksion, ki bien inportan, parski toultan nou dir eleksion pa kapav trike dan Moris. 2024, enn gran moman pou lademokrasi, avek rezilta ki li finn amene. E nou, nou finn, kouma bann militan toultan fer, nou'nn aksepte le verdict des urnes. Nou'nn aksepte ladefet, parski dan enn eleksion, ou bizin ena enn gagnan, ou bizin ena enn perdan. Nou pa finn al dir eleksion trike, nou pa finn al konteste eleksion. Mem ki zordi mo get Laroumani, eleksion anile akoz linflians de bann rezo sosio, dan Moris non. Nou finn gagn eleksion, nou finn aksepte le rezilta, nou finn, kouma Alan dir, nou finn mem felisit nou ladverser. Parski le pei avan tou, se ladeviz de bann militan, e se pou sa ki Alan ek mwa, nou koz mem langaz. Apre lezeleksion, finn ena enn pasasion de pouvwar. kot enn gouvernman ki'nn perdi, dan le 48 er, finn fer so dernie konsey de minis, finn rann so tabliye, finn donn lakle de lotel gouvernman a enn lot lalians, e tousala finn fer dan lape, dan serenite, e se pou sa ki lemond antie get Moris kouma enn lexanp de demokrasi. E mo krwar tou Morisien, nou kapav fier de seki nou finn fer an 2024, ki finn enn gran moman pou lademokrasi a Moris e dan lemond. Mo finn gagn lokazion felisit bann vinker, e an partikilie le MMM, nou ansien parti, ki apre enn long traverse di dezer de 19 bann ane, finn retrouv le gouvernman. Azordi, nou dan enn peryod kot nou pa pe al kritik gouvernman. Nou apel sa enn peryod de gras. Nou donn le gouvernman 100 zour, ena dir 4 mwa, 5 mwa, les li instal so lekip, les li met an plas so bann nouvel politik, se sa osi lademokrasi. E se pou sa ki delibereman, ni Alan, ni mwa, ni dot, pa pe fer konferans de pres pou reponn bann kritik, bann akizasion. Se normal dan enn demokrasi ki ou permet le gouvernman pran plas. Mem si nou, an 2019, nou pa ti gagn peryod de gras. Mem si nou, an 2019, personn pa ti fer nou okenn kado. Antan ki demokrat, nou finn swazir pou obzerv enn rezerv pandan le 100 premie zour de sa gouvernman la. E mo trouv sertin bann kamarad dan lapres pa konpran sa, me se enn zafer ki toutafe normal an demokrasi e nou pa pou deroz a sa prinsip la. Se lane prosenn, a larantre politik, ki nou pou vinn komant laksion gouvernman la. Me biensir, nou pe gete, nou pe obzerve, nou pe veye. Le gouvernman inn eli lor baz enn program, li pou ena letan pou met an plas so lekip, me li pou teni de respekte so program. Kan ariv ler pou nou koze, nou pou koze. Si ena bann mezir progresis an faver nou pei, an faver lapopilasion, nou pou aplodi. Si ena bann mezir ki pa dan lintere pei, nou pou dir seki nou pou ena pou dir. Me sa, se pa pou zordi. Apre 100 zour, le moman va vini pou nou fer. Me zordi, le pli inportan, kan nou pe al anter sa lane ki nou traverse la, se get lavenir. Dan kelke zour, nou pe rant dan 2025. E dan 2025, ki nou fer? Zot rapel sa sante Sylvain Tilien ki dir, "Komie siklonn pou vini, pa les nou latet al bese." Nou, Morisien, kan siklonn finn traverse, ki nou fer? Nou rekonstrir. Nou rekonstrir pli solid. Nou rekonstrir pli for. Nou rekonstrir pli zoli. Se sa lane 2025, parski dan sak defet, mem lapir de defet, ena loportinite pou releve, pou rekonstrir, pou rebondi. Rapel sa koze ki dir ou ki le moman de lanwit ki presed lob, ki presed leve di soley, se le moman le pli nwar, le pli obskir. E lerla apre ou gagn soley ki releve. Donk, zordi, sa defet ki nou finn viv la, dan limem, li ena bann zerm, bann oportinite, bann lokazion de relev latet. A kondision, mo redir bien, a kondision ki nou mazinn bien ki finn arive, ki nou tir bann leson de sa defet la, ki nou aksepte ki enn defet, li pa vinn par aksidan, li pa vinn par azar. Si finn ena enn defet, se ki nou bizin fer bann lerer. E nou bizin ena lonetete, san konplezans, analize, gete ki bann pwin feb ete, gete ki bann koz de la defet, tir bann leson, fer nou otokritik, tir bann leson, e se pou sa ki mo dir, par rapor a seki nou finn fer dan sa dernie 5 an la, nou ena non selman enn drwa dinvanter, me enn devwar dinvanter. Fer linvanter de tou seki nou finn fer, gete ki nou'nn fer bon, ki nou'nn fer pa bon, rekonet bann lerer, korize, se la kondision esansiel, se la kondision oblize pou nou kapav relev latet, pou nou kapav rekonstrir. E nou pou rekonstrir, parski lademokrasi, li dimann enn gouvernman, li dimann osi enn lopozision. Enn lopozision avek bann lezot lide, enn lot proze pou nou pei. Se sa, lademokrasi. E o nivo platform militan, nou pe pran sa defet la kouma enn lokazion, enn loportinite extraordiner ki listwar pe donn nou pou renouvle e pou razeni. Se sa lasans ki nou ena. Renouvle nou proze ki nou propoz a Moris dan bann lane avenir. Renouvle, razeni nou lekip de dirizan, ouver laport a bann nouvo, bann zenn e bann mwin zenn, bann nouvo ki oule angaz zot an politik. Renouvle nou bann striktir e nou fason de fonksione. E pou fer sa, mo dimann 2 minit bann kamarad par deryer, pou nou kapav renouvle e nou kapav razeni, laplatform militan bizin repran so liberte de parol e so liberte daksion. Se sa lakondision. Me nou mesaz li kler. 2024, nou finn tonbe ansam. E mo le rekonet sa travay extraordiner, sa travay formidab ki avek Kenny, avek Malini, avek soutien de zot tou ki la, nou finn fer pandan sa kanpagn elektoral. Nou finn tonbe latet ot. An 2024, nou finn tonbe ansam e marke garde 2025, ansam nou pe rebondi. Se mo mesaz zordi. Tonbe ansam, rebondi ansam. Mo swete, dan sa moman lafin lane, kot nou tou pran enn ti rekil depi nou bann aktivite o kotidien, nou tou ki la, osi nou bann kamarad zournalis, a ki dayer mo'nn bliye prezant mo leskiz pou sa retar avek lekel nou debite, me ki pli bien, li pa pou vinn dan enn fet, dan enn dine, tan ki pa fer nwar. Alor, les mo dir ki pou zot tou, ki avek zot fami, pran enn ti moman, mo espere, de rekil, les mo swet zot enn zwaye Nwel, Nwel bat lizie dan kelke zour. Les mo swete ki sa nouvo lane 2025 la, li amenn boner, li amenn zot sikse dan tou seki zot le fer, dan zot lavi personel, dan zot lavi profesionel. Fodre ki sa lane 2025 la, li meyer ki lane 2024. Donk, zwaye Nwel, bonn ane a zot tou ki la. Mo ti anvi dir enn ti remersiman spesial. Sa fet la, li enn ti fet, me li'nn dimann boukou travay lorganizasion. E se enn ti lekip dimoun ki'nn travay kor e am pou asir reisit de sa fet la. Mo pou salie mo kamarad Kervin ki la, kamarad Dominique ki dan lebaraz, nou kamarad Samim e so lekip ki zot pa pou trouve parski zot dan lakwizinn. Tou sa bann volonter ki'nn debarke, vinn donn nou koudme, ranz latab, fer servis, met nap, Enn gran mersi a zot e mo swet a tou bann kamarad enn tre bon apeti. Partaz avek nou sa dine la, sa moman de boner la, e lerla, lane prosenn, nou rezwenn dan laksion tre vit. Joyeux Noël, bonne année.